Салам, туссем! Салам, ырӑ ҫыннӑмӑрсем! Пирӗн килес. Сывлӑх сунатпӑр сире пурне те. Пирӗн тӗпелте паян, пӗлетӗр-и, тӗлӗнмелле пултаруллӑ, тӗлӗнмелле пуян чун-чӗреллӗ чӑваш арӗ. Кам тетӗр пуль-ха? Юрий Сементер, чӑваш халӑх поэчӗ. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ сывах чупатӑр-и? Ырӑ кун, ырӑ кун пурне те. Сире те ырӑ кун, телевизор куракансене те пурне те ырӑ кун. Питӗ аван. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, тӗрӗссипе Юрий Сементер камне пӗлмен ҫын пирӗн чӑваш тӗнчинче кӑна мар, пӗтӗм тӗнчере ҫуккӑ та пулӗ. Ҫавах та кӗске анкета, кӗске ыйту-хурав Юрий Семенович. Юрать-и? Юрать, юрать. Юрий Сементерӗн пурнӑҫ принципӗ еплерех-ши? Пурнӑҫ принципӗ ӗнтӗ вӑл ҫынлӑхлӑ пуласчӗ, чунлӑхлӑ пуласчӗ. Ҫавсем манӑн пурнӑҫра тӗп принципсем шутланса тӑраҫҫӗ. Юрий Сементер хӑйӗн пӗрремӗш сӑввине ӑҫта вуланине астӑвать-ши? Астӑватӑп паллах. Ӑна Георгий Ефимов ятлӑ поэт, вӑл ун чухне ӗнтӗ «Ялав» ятлӑ журналӑн редакторӗ, суйласа илчӗ. Ҫамрӑк сӑвӑҫсен семинарӗнче эпӗ ҫырнӑ сӑвва «Чӑрӑш» ятлӑ вӑл. Ҫавна вара пичетлесе кӑларчӗ «Ялав» ятлӑ Хӑмасӑр астӑватӑр-и-ха, Юрий Семенович? Астӑватӑп эп, мана ун пирки час-часах ыйтаҫҫӗ вара. Пӗрремӗш сӑвӑна сӑвӑра манман-и-ха эсӗр теҫҫӗ. Халӗ вӑл сӑвама пултаратӑп. Епле чӑрӑш Шӗвӗр тӑррипе кармашать ҫӳле, хӗвел енне. Ҫуркуннен сип-симӗс тумӗпе вӑл ҫулла, хӗлле е кӗркунне. Улӑштармӗ чӑрӑш ҫак тӗсе. Ма тесессӗн симӗс тумпала ӗмӗр-ӗмӗр пулӑп эп тесе панӑ вӑл ҫурхи куна сӑмах. Мӗнле маттур эсир, Ҫӗрӗм-шывӑм, ман та сӑнӑмра пулаясчӗ ешӗл чӑрӑш пек. Пӗр сӑмах парсассӑн пурнӑҫра тытаясчӗ ӗмӗр тӑршшӗпе. Ҫапла. Питӗ аван, Юрий Семенович. Хӑйӗн миҫе кӗнеке тухнӑ-ши ҫак таранччен? Астӑвать-ши Юрий Сементер? Паллах, ман кашни ҫулах ӗнтӗ тухса пыраҫҫӗ кӗнекесем. Ку тарана ҫитсе пӗр 70-75 кӗнеке хам ҫырнисем, ҫынсенне куҫарнисем. Ҫапла эсир чылай ҫынна кӗнеке кӑларма пулӑшнӑ. Эпӗ те пӗлетӗп. Юррисем тата миҫе-ши хӑвӑра ытларах килӗшекен юрӑ пур пулӗ-ха, Юрий Семенович? Пилӗкшер юрӑ ытла. Ну, тӳрех каласа хӑварар, сирӗн чухлӗ юрӑ валли сӑвӑ ҫырнӑ ҫыравҫӑ ҫуккӑ пирӗн тӗрӗссипе чӑваш литературинче, ҫапла-и? Пур та пулӗ, ун пекех татса калаймастӑп, анчах та композиторсенчен кашнинпех пӗрле ӗҫленӗ, юрӑсем ҫырнӑ. Филипп Лукинпа та, Григорий Хирбипе те. Хӑвӑра килӗшекен юрӑ астӑватӑр-и? Астӑватӑп хама килӗшекен юрӑсем кашни композиторпах мӗн те пулин ҫуралнӑ пирӗн. Иван Аршиновпа та, Николай Ивановпа та, Карлинпа та, Юрий Жуковпа та. Юрий Жуковпала, сӑмахран, «Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫ» ятлӑ юрӑ ҫыртӑмӑр та. Юрӑсем ӗҫ тархасшӑн пӗр йӗркене те пулсан юрласа парӑр. Пӗр йӗркене тархасшӑн. Шӑнкӑр, шӑнкӑр ҫӑлкуҫ, кӑмӑла сан хуҫ, ҫурхи каҫ кӗввине каласа. Мӗн тери лайӑх юрӑ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтӗр-и ҫак юрра? Паянхи Юрий Сементер, Юрий Семенович, 30 ҫул каяллахи Юрий Сементере тӗл пулнӑ пулсан, ҫакӑн пек май килсе тухсан мӗнле сӗнӳ канаш панӑ пулӗччӗ-ши? Сӗнӗ пӗр тӗрлӗ калама пулать тӳрех татӑклӑн. Ӗҫлемелле, ӗҫлемелле тата ӗҫлемелле. Юрий Семенович, эсир ахаль те ӗнтӗ ырми-канми ӗҫленӗ, тата ытларах ӗҫлемелле пулнӑ ҫапла-и? Эппин мӗн пирки сӑмах пырать? Лайӑхрах ӗҫлемесси пирки, тухӑҫлӑрах ӗҫлесси пирки, витӗмлӗрех сӑвӑсем ҫырасси пирки. Кун пирки те кӑшт каярах тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха, юрать-и? Унсӑр пуҫне Юрий Сементер асра хӑйне парнеленӗ парнене асра юлнине астӑвать-ши? Паллах, кӗнекесем. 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 Сӑмахран, Украина тӗп хулинчи, Кейӳ хулинчи Юрий Олиферович Банацкий Ҫеҫпӗл ятлӑ роман авторӗ ӗнтӗ вӑл. Паллӑ писатель питӗ. Хӑй патне, хӑйӗн килне, хваттерне чӗнсе илсе ҫырнисен пуххинчен Ҫеҫпӗл ятлӑ романа кӑларса илчӗ те, ҫырчӗ те Сементере парнелетӗп тесе. Ҫавна тыттарчӗ, ҫавна мӗнле манса кайма пултарӑн? Вӑл маншӑн ҫав тери хаклӑ самант. Унсӑр пуҫне, Юрий Семенович, сирӗн паллах паллакансем нумай. Эсир хӑй вӑхӑтӗнче таҫта та тухса ҫӳренӗ. Сирӗн юлташсем, паллакансем хушшинче ытларах камсем вӗсем? Ҫыравҫӑсем-и каллех? Ҫыравҫӑсем. Чӑн малтан ҫыравҫӑсем. Паллах, политика ҫыннисене те курнӑ, калаҫнӑ вӗсем пӗле. Сӑмахран, Щербицкий Владимир Васильевич ятлӑ Украина Коммунистсен партийӗн тӗп комитечӗн пӗрремӗш секретарӗ. Унпала алӑ тытнӑ, калаҫса илнӗ. Ҫав хушӑрах пирӗн ҫыравҫӑсем хушшинче ҫывӑх туссем ытларах. Мускавра Анатолий Парпара, Киевра тӳрех каламалла, Станислав Репьях чӑман чи ҫывӑх юлташ, халӗ те ҫук вӑл, шел пулин те. Белоруссире Василий Васильевич Зуенок, Ярославльте Иван Смирнов. Ну, Пушкӑртсемпе Тутарстан пирки каламалли те ҫук ҫапла. Пирки кунта кашни иккӗмӗшӗ Сементерӗн ҫывӑх тусӗ, юлташӗ. Ҫапла. Юрий Семенович, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн паянхи кӑларӑм вӑл питӗ чунлӑ кӑларӑм тесе калас килет манӑн. Эпӗ ахальтен аса илтермерӗм ӗнтӗ. Литература тӗнчинче кӑҫал пирӗн чӑннипех те Юрий Сементер ҫулталӑкӗ. Кунта пытарма кирлӗ мар пулӗ ӗнтӗ, ҫавра дата, ҫапла вӗт, Юрий Семенович. 80 ҫул тултартӑр эсир. Тӗрлӗ мероприяти пырать. Ҫавах та, Юрий Семенович, вот сирӗн ҫине пӑхатӑп та, ман тӳрех пуҫа ачисем патне ҫитрӗ тет, амӑшӗн чунӗ текен сӑвва калас, вулас килсе каять. Ачисем патне ҫитрӗ тет, амӑшӗн чунӗ. Малалла Мӑрьере тӗтӗм ҫук, кантӑкра ҫутӑ ҫук. Хулана ларса карӗ тет амӑшӗн чунӗ каҫхине. Вагонра вырӑнсем пушӑ чух. Ачисем патне ҫитрӗ тет амӑшӗн чунӗ, итлесе тӑчӗ тет пӗр кана алӑкран. Куҫҫульпех йӗрсе ячӗ тет амӑшӗн чунӗ. Ку килте ун чӗлхи, ун сӑмахӗ ҫукран. Мӗн тери чунлӑ сӑвӑ. Ҫав сӑвва таҫта та питӗ ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Ку шкул программинче те пур пуль ӗнтӗ, Юрий Семенович? Пур, пур. Шкул кӗнекисенче те пур вӑл. Юрий Семенович, паллӑ дата, темле ҫавра паллӑ дата та вӑл хӑйне евӗр пӗтӗмлетӳ тумалли вӑхӑт ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, ҫапла. Калӑр-ха, вот ҫавӑнта каялла ҫаврӑнса пӑхсан мӗн унта пурнӑҫланнӑ тӗллевсем-и, е тен пӑшӑрханмалли те пулнӑ, е Юрий Сементер пачах та планпа пурӑнакан ҫын мар-и? Пурте пулнӑ, йӑнӑшӗ те пулнӑ, йӑнӑшсене тӳрлетмелли сӑлтавсем те пулнӑ. Темле пулсан та, вырӑсла каласан, эпир сире поэт-песенник тетпӗр. Ҫапла вӗт пине яхӑн юрӑ та сирӗн. Мӗнле кӑна композиторсемпе ҫам пек пӗрлешсе алла-аллӑн ӗҫлемен ӗнтӗ эсир. Ҫавӑн пек самантсене, самантсенче интереслӗ япаласем те пулса иртнӗ пулӗ. Паян вӗсем ҫинчен кӑштах аса илсе каласа хӑварма пултаратпӑр-и? Тӗрлӗрен самантсем пулаҫҫӗ пӗрлехи ӗҫре. Тепӗр чухне композитор кӗввине малтан ҫырса хурать те ҫав унӑн кӗвви тӑрӑх пирӗн сӑввине лартас пулать. Мӗн каласшӑн пулнӑ композитор сӑмахран ҫав кӗвӗпеле? Тепӗр чухне татса калаймасть те хӑй те пуҫа пырса кӗчӗ ҫавӑн пек кӗвӗ тет композитор калать. Сан тет ҫав кӗвве тет тӗрӗс шухӑш тупса, тӗрӗс туйӑм парса ҫунатлантарас пулать тет. Вот вара ҫавӑн чухне тет поэтпа композиторӑн туйӑмӗсем пӗрлешсе кайса лайӑх юрӑ пулса тӑраҫҫӗ тет. Сӑмахран, Лукинпа ҫырнисенчен сӑмахран ҫав юрӑ Уҫланкӑри палан текенни вӑл халӑх юрри, халӑхра анлӑн сарӑлнӑ юрӑ пулса тӑчӗ пулмалла. Юрий Семенович, вӑл чӑннипех те ҫапла Уҫланкӑри палан, ҫавах та эсир регионсене те кайнӑ. Ҫавӑн пек эсир каласа панӑччӗ интереслӗ самантсем, вот композиторсемпе кайтӑр Юрий Кудаковпа тӗслӗхрен. Юрий Дмитриевич Кудаковпа нумай ҫӳренӗ. Унпа пулнӑ пӗр Пушкӑртра та, Тутарстанра та, Украинӑра та ҫӳренӗ. Кулӑшла самант аса килет тӳрех Юрий Кудаков тесессӗн. Житомир облаҫӗнче пулчӗ чӑваш литературин эрни. Ҫавӑнта Мефодий Иванович Денисов юрласа ҫӳрерӗ, Тамара Ивановна Чумакова пулчӗ. Баян калаканӗ вара пирӗн Юрий Дмитриевич Кудаков вӑл. Ун чухне педагогика университетӗнче ӗҫлет, музыка факультетӗнче питӗ лайӑх ӗҫлет. Питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ ӑна пур ҫӗрте те куракансем, итлекенсем. Пӗррехинче ӗнтӗ пуҫларӑм эпӗ калама Житомир пирки. Унта облаҫӗпех ҫӳрерӗмӗр ҫаврӑнса, тӗрлӗ заводсенче, фабрикӑсенче, уйсенче, хирсенче пултӑмӑр. Пӗррехинче вара пирӗн, пирӗнпе пӗрле ҫӳренӗ парти ҫынни вӑл Прокопенко ятлӑччӗ пулмалла. Халь ӗнтӗ тет пурнӑҫларӑмӑр хамӑр ӗҫе тет вӑл калать. Айтӑр ирӗклӗн калаҫса ларатпӑр. Тен, шерпет те сыпса пӑхатпӑр кӑштах тет. Лартӑмӑр хӑй кӗрекене, ларатпӑр калаҫса. Прокопенко юлташ Юрий Дмитриевич Кудаковран ыйтать. Юрий Дмитриевич, кала-ха тархасшӑн, мӗнле уйрӑмлӑх пур арҫынпа министр хушшинче? Ага. Юрий Дмитриевич калать, арҫын ӗнтӗ вӑл мӗскер вӑл тет, хӑйӗн ҫемйине мӗнле тытса усрас-ши, мӗнле тет ачи-пӑчине пулӑшас-ши тесе тӑрӑшать тет. А министр тет, ман шутпала тет, хӑйӗн пуканне вӗҫертес мар чалӑран тесе шухӑшлать ытларах тет. Ага, тет Прокопенко юлташ калать, ку тӗрӗс тет. Анчах та пирӗн Юрий Дмитриевич тата тепӗр тӗрлӗ верси те пур тет. Министр хӑйӗн заместителӗсене яланах питӗ лайӑх пӗлет. Арҫын вара пур чухне те мар. Хӑйӗн заместителӗсене. Ҫавӑн пек вара шухӑшлӑ. Ку вала шӳт ҫапла-и? Шӳт ӗнтӗ, шӳт, шӳт, шӳт. Ман та заместитель пулма пултарать-ши вара, тет Юрий Дмитриевич калать. Пулма пултарать. Эс кунта заместитель лере, тет. Юрий Семенович, ҫавах та хамӑрӑн калаҫу патне таврӑнса ҫакӑн пек ыйту та парас килет паян. Тархасшӑн. Эпир чӑвашсем чӑваш пуласшӑн. Ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисем пур вӗт-ха сирӗн. Пур, ҫавӑн пек сӑвӑ. Мӗн тери мӑнаҫлӑ йӗркесем. Эпир чӑвашсем чӑваш пуласшӑн. Чӑнах та. Анчах та паянхи кун пирӗн чӑваш тӗнчинче мӑнаҫланмалӑх чӑвашӗсем юлчӗҫ-ши? Эпир ӗнтӗ тӳрех асилетпӗр кунта Андриан, космос паттӑрӗ, Надежда Павлова, аха ведь Петр Егоров тетпӗр. Петр Егоров ӗлӗкхи чӑваш. Чапаев та хамӑрӑн тетпӗр. Писательсем хушшинче пирӗн питӗ паллӑ ҫыравҫӑсем ӗнтӗ. Анчах хальхи вӑхӑтра, хальхи вӑхӑтра та пур, хальхи вӑхӑтра та. Вот Геннадий Айхи пӗтӗм тӗнче литератури умӗнче палӑрчӗ, шел пулин те, иртерех уйрӑлса кайрӗ. Пире вӑл халь питӗ пулӑшнӑ пулӗччӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хӑйӗн шухӑшӗпе, хӑйӗн туйӑмӗпе. Ҫапах та иртнӗ вӑхӑтра темшӗн мана искусствӑра та, ӗҫре те, завод-фабрикӑра та, ҫӗршыва хӳтӗлес ӗҫре те, наукӑра та, ӑсталӑхра та паллӑ ҫынсем ытларах пек туйӑнать. Николай Овчинников художник калӑпӑр. Пулнӑ иртнӗ вӑхӑтпа калаҫатпӑр каллех. Хальхи вӑхӑтра Халь те ҫук мар та ӗнтӗ. Шӑпах пӗтӗм чӑваш ячӗпеле тӗнче умне тухса лартмалли ҫынсем сахалтарах сахалланса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн чылайӑшӗ хӑйсем чӑваш пулнине асра тытмаҫҫӗ пулмалла, шута илмеҫҫӗ пулмалла тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ тӗслӗхрен Юрий Семенович, Юрий Сементер чӑваш халӑх поэчӗпе эпӗ мӑнаҫланатӑп. Айтӑр-ха эппин, эпир чӑвашсем чӑваш пуласшӑн сӑвва хӑвӑр пуҫлӑр вулама. Вӑрман хӗрринче юман каш кашлать. Юман айӗнче йӗкелӗ ташлать. Йӗкелӗ ташлать тымар ярасшӑн. Тымар ярасшӑн, шӑтса тухасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Хамӑрӑн тӗпеле чӑваш халӑх поэтне Юрий Сементере чӗнессине пӗлсен ҫынсем мана хӑйсен шухӑшӗсене пӗлтере пуҫларӗҫ. Чӑннипех те акӑ паян кӑна-ха йӗркине ҫакӑн пек сӑмахсем, ырӑ ӑшӑ сӑмахсем килсе ҫитрӗҫ. Манӑн вӗсене хамӑрӑн телекуравҫӑсене те итлеме сӗнес килет. Эсир те пӗлместӗр сӑмах май. Пӗлместӗп эп, ӑҫтан пӗлем-ха ӗнтӗ. Акӑ вулатӑп. Юрий Сементер пултарулӑхӗ мана питӗ килӗшет. Чӑн-чӑн сӑмах ӑсти вӑл. Кашни хайлавӗнчех чӑваш пуплевӗн ытарайми ӗлккен сӑнлӑхӗсем, асамлӑ йӑлтӑравӗсем, тарӑн шухӑшлӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем. Кашни сӑвви чуна ачашлакан ыр янравлӑхпа тулли. Вуланӑҫем вулас килет. Куратӑр мӗнле лайӑх сӑмахсем ҫырнӑ. Кам ҫырнӑ тесе шутлатӑр? Ытлашширех ырламан-ши вӑл? Тӗрӗс ырланӑ. Алена Михайловна Иванова, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультечӗн деканӗ. Ҫакӑн пек йӗркесем ҫырнӑ. Эсир сӑпайлӑ пулнине, паллах, эпир пӗлетпӗр. Ҫавах та ҫакӑн пек ырӑ та ӑшӑ сӑмахсене те йышӑнмаллах пирӗн паян кун. Йышӑнӑпӑр эппин, йышӑнӑпӑр. Тавтапуҫ. Темле пулсан та, паян ӗнтӗ эпир кӑштах сӑпайлӑха айккинерех сирсе ярса манӑн сирӗн ҫинчен каласа хӑварасах килет. Мӗншӗн тесен чӑннипех те Юрий Сементер пеккисем хальхи вӑхӑтри чӑваш литературинче сахал. Шел пулин те, поэзи вӑйлӑ аталанса пырать тесе калама пултараймастпӑр эпир. Анчах та эсир пирӗн пине яхӑн юрӑ сӑмахӗсен авторӗ кӑна мар вӗт-ха. Унсӑр пуҫне эсир куҫаруҫӑ та вӗт-ха, Юрий Семенович. Ҫапла. Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра чӑвашла та мӗнлерех мӑнаҫлӑн шӑрантарчӗҫ. Сӑмахӗсене вырӑсларан кам куҫарнӑ? Сӑмахсене куҫарнӑ, эпӗ куҫарнӑ. Юрий Сементер куҫарнӑ, ҫапла вӗт-ха. Паян пирӗн хамӑрӑн телекуравҫӑсене ҫак юрра пирӗн Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хорӗ юрланине кӑтартма та май пур. Айтӑр-ха, пӗр куплетне те пулсан телекуравҫӑсене итлеттерсе пӑхар, юрать-и? Юрать, юрать, эп хирӗҫ мар. Ҫӗнтерӳҫӗм, пирӗнчеччӗ эс пиртен, кӗл кӑвар пек сӳнетӗнччӗ хуллен. Ҫулӑм витӗр, ҫумӑр витӗр талпӑнса, сан пата эпир ҫывхарнӑ шӑвӑнса. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗречке юн, эс ҫитсессӗн тепӗр хут кӳтечке чун. Вӑрҫӑ кунӗ, чыслӑх кунӗ, пурнӑҫ кунӗ. Юрий Семенович, мӗнле шутлатӑр, ҫынна сӑвӑ ҫырма вӗрентме пулать-и? Мӗншӗн паратӑп ҫак ыйтӑва сире? Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра халӑхра ӗнтӗ тӗрӗссипе кунта пытарма кирлӗ мар, сӑвӑ ҫырас текенсем питӗ нумайланса карӗҫ пирӗн хушӑра. Ҫавах та ҫав сӑвӑ ҫырас ӗҫре турӑ пани кирлех-ши е сӑвӑ ҫырма вӗренме те пулать? Мӗнле шутлатӑр? Ман шутпала сӑвӑ ҫырма Лидия Ивановна чӑн малтан турӑ пани кирлӗ. Турӑ пани пачах та ҫук пулсассӑн ҫынна вӗрентме питӗ кансӗр пулать пулмалла. Ҫапах та тем кирек мӗнле пулсассӑн та кӑштах илемлӗ литература йӗркипе паллаштарма, сӑвӑ виҫи, сӑвӑ илемлетмелли майсем пӗле паллаштарсассӑн ҫын пӗртак хӑнӑхма пултарать. А чӑн малтан чи кирли ҫӳлте темӗр пире пехиллени. Пехиллени ҫавӑ кирлӗ. Юрий Семенович, темле пулсан та паянхи кӑларӑм вӑл пирӗн эсир кунта пулнине шута илсе, Юрий Сементер пирӗн студире пулнине шута илсе, хӑйне евӗр ӑсталӑх урокӗ те ҫав Пегас патне туртӑнакансемшӗн, Парнастове ҫине ҫӗкленес тесе хавхаланакансемшӗн мӗнле сӗнӳ-канаш парса хӑварар-ши вӗсене? Эп питӗ кӗскен калатӑп вӑл шухӑша. Мӗн кирлӗ сӑвӑ ҫырнӑ чухне? Ҫӗнӗ шухӑш кирлӗ, ҫӗнӗ сӑнар кирлӗ, ҫӗнӗлле туйӑм кирлӗ. Ҫав виҫӗ япала пулсассӑн сӑвӑ ҫуралма пултарать, лайӑх сӑвӑ пулса. Ну, ҫырни вӑл япӑх мар, ҫапла вӗт-ха. Паллах, япӑх мар. Ҫын хӑйӗн вӑйне кашни ҫын... Ҫыртӑр, хӑйне валли ҫыртӑр, тӑванӗсем валли ҫыртӑр. Пурте профессионал, писатель, поэт пулаймаҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха. Тӗрӗсех. Ҫавах та, Юрий Семенович, мӗншӗн-ха эсир хӑвӑр шӑпах поэзие суйласа илнӗ? Е поэзи сире суйласа илнӗ-и? Ӑна калама йывӑр, поэзи мана хӑй суйласа илчӗ тесе эпӗ ҫирӗплетсе калама ниепле те пултараймастӑп. Ҫапах та ача чухнех шкулти пуҫламӑш класри вӑхӑтсенчех эпӗ сӑвӑсем вулаттӑмччӗ те мана хӑш-пӗр сӑввисем ҫав тери тыткӑна илетчӗҫ, эп те ҫырса пӑхам мар-ши тесе шутлаттӑмччӗ, ҫыраттӑмччӗ. Ҫына хаҫатӗнче кайран кӑларма пуҫларӑм, кайран район хаҫатӗнче тухма пуҫларӗҫ сӑвӑсем. Халь вара эп хам умма, паллах, ӗмӗр тӑршшӗпех сӑвӑ ҫырас ӗҫпеле хӑтланса пурӑнатӑп пулсассӑн та. Эсир хӑтланатӑр кӑна мар, Юрий Семенович. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эсир кашни кун сӑвӑ ҫырмасӑр сирӗн пӗр кун та иртмест. Ҫапла вӗт-ха? Вӑл енӗпеле. ҫӗнӗ сӑнарсем шыратӑп, ҫӗнӗ шухӑшсем шыратӑп, ҫӗнӗ туйӑмсем шыратӑп. Ҫавӑнпа та поэзипе интереслекенсене пурне те ҫав виҫӗ япалана ҫӗнӗ шухӑш, ҫӗнӗ сӑнар, ҫӗнӗ туйӑм Ҫӗнӗ сӑнарсем пулма, тупма. Ыйтатӑп. Юрий Семенович, ҫӗнӗ сӑнарсем, туйӑмсем пулма, тупма, пурнӑҫӗ мӗнле пулӑшса пырать-ши, хавхалантарса пырать-ши? Е пачах урӑхла пусарса пырать? Пал хальхи пурнӑҫ-и? Ага. Ман шутпала пурнӑҫ кирек мӗнле лару-тӑрура та ҫӗнӗ, ҫӗнӗ сӑнар, ҫӗнӗ шухӑш, ҫӗнӗ туйӑм каламалли кашни ҫыннах пур. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ юхӑмне вӑл сӑнать. Ҫавна вӑл сӑнласа кӑтартасшӑн. Апла пулсассӑн ҫавӑ туртӑмра, ҫавӑ туйӑмра ҫӗнни мӗн те пулин тупма пултарать кашни чӑн-чӑн сӑвӑҫ. Ҫапла. Кунта та турпа кирлӗ тӗрӗссипе. Яккусен кашни шухӑша вӗт хӑйне майлӑ ҫавӑрса калатчӗ. Поэзийӗ темле пулсан та, ҫителӗклӗ пек аталанса пыраймасть пулсан та Юрий Семенович пур вӑл пирӗн. Поэзи пачах та чӑваш поэзи пӗтсе ларчӗ тесе макӑрмастпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Мӗнле пулсан малашлӑха эпир уҫҫӑн пӑхатпӑр. Уҫҫӑн пӑхатпӑр. Хӑюллӑн пӑхатпӑр. Юлашки вӑхӑтра тата пӗр тӗлӗнмелле япала пулса иртрӗ, Юрий Семенович. Паллакан хӗрарӑм-ха мана калать, вот ҫам пек тет Лида тет, ман ывӑл ача тет, телевизор умӗнче ларать те пырса вӑрҫасшӑнччӗ тет. Пӑхап та тет, аллинче кӗнеке тет, чӑвашла мар ӗнтӗ тет, вырӑсла тет. Вара мана тет, вырӑсла пулсан та питӗ савӑнтарчӗ тет. Ман ывӑл аллинче, вӑл ҫиччӗмӗш класра вӗренет ачи, кӗнеке тет. Мӗншӗн тӗлӗнмелле-ха? Курӑр-ха, юрисем пӗр мӗн патне пырса тухатпӑр. Ашшӗ-амӑшӗ ачисен аллинче, хӑйсен ачисен аллинче кӗнеке пулнӑран тӗлӗнеҫҫӗ. Ну, паллах, вӑл савӑннӑ-ха ӗнтӗ. Ҫапах та тӗлӗнмелле пирӗн ҫакӑн пек пулӑмсемшӗн. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх кунта ҫав ҫиччӗмӗш класра вӗренекен ача харӑсах икӗ ӗҫ тӑвасшӑн. Телевизорне те курасшӑн, кӗнекене те вуласшӑн. Мӗн тӑвать-ши вара вӑл? Ҫавах та ман шутпа кӗнеке вуланӑшӑн пӗртте тӗлӗнмелли япала мар. Ҫапла вӗт-ха. Паллах. Ҫемьере ашшӗ-амӑшӗ, ачисем кӗнеке яланах вуланӑ, хаҫат-журнал эп астӑвасса вуншар ҫырӑнса илнӗ. Ҫапла вӗт-ха. Ҫапла. Ҫавӑнпа кӗнеке вулани темле пулсан та вӑл пӗртте япӑх япала мар. Ҫемьене чӑмӑртама кӑна пулӑшать пек туйӑнать. Ҫапла вӗт-ха, Юрий Семенович? Шутлатӑп. Чӑн малтан кӗнеке. Чӑн малтан кӗнеке ҫынна пулӑшса пыраканӗ. Ҫапла. Унтан радио, унтан телекурав. Питӗ аван, тавах сире. Юрий Семенович, темле пулсан та пирӗн те ҫав тери пулӑшмаҫҫӗ тесе калама пултараймастпӑр-ха вӗт-ха. Ун пек пӗтӗмлетӳ тумастпӑр. Паянхи самантпа усӑ курса Юрий Семенович курӑр-ха, мӗн тери илемлӗ кӗнеке. Чӑваш кӗнеке издательствинче Улька Эльменӗн тухрӗ. Кушак ятлӑ кӑна та ӗнтӗ ҫав информаци политикин министерстви ирттерекен конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче эсир те пурччӗ пулмалла, ҫапла Юрий Семенович? Пур, пур. Ҫав ҫакӑн пек илемлӗ кӗнеке кӑларса пачӗҫ. Унсӑр пуҫне курӑр-ха, ку та ӗнтӗ пирӗн профессионал писательсен союзӗн членӗ вӑл Петр Маркин. Ҫакӑн пек вырӑсла кӗнеке «Ватӑ юман», сӑвӑсен кӗнеки ӗнтӗ ку. Петр Григорьевича паллатӑр пуль ӗнтӗ эсир те, Юрий Семенович? Питӗ ҫывӑх туссем эпир унпала. Вӑл тӑхӑрвун урлӑ каҫрӗ ӗнтӗ, апла пулин те ҫырать. Чи аслӑ ҫыравҫӑ вӑл халь пирӗн. Кӗнеке кӑларать. Маттур, Петр Григорьевич, саламлатпӑр сана. Ҫавӑнпа, Юрий Семенович, паян ӗнтӗ пурне те тӗрӗссипе ҫыравҫӑсене сывлӑх, чӑн малтанах сывлӑх сунас килет манӑн. Сунатӑп та. Сирӗн вара, эпӗ астӑвасса, ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене пилле текен сӑвӑ пуррине астӑватӑп. Айтӑр-ха ӑна итлеттеретпӗр. Пурӑн пек сӑвӑ. Янраттарар, Юрий Семенович. Тархасшӑн. Ҫӗршывӑм, сӑвӑҫусене пилле, юр витӗрех ешерччӗр ҫеҫпӗлле, ҫут ҫӑлтӑрӑн хӗмленччӗр таврара, илемлӗ вут чӗртсе кашни чунра. Ҫӗршывӑм, сӑвӑҫусене пилле. Ҫӗршывӑм, сӑвӑҫусене ӗнен, вӗсем ҫунатсӑр эс ӗненмесен, ҫӗмӗрен пек ҫӗкленеймӗҫ тӳпене, сӗрен пек шупӑрлаймӗҫ тӗнчене. Ҫӗршывӑм, сӑвӑҫусене ӗнен. Ҫӗршывӑм, сӑвӑҫусене упра, вӗсем хӗвел пек, сывлӑш пек тупра, ни ылтӑнла тупаймӑн вӗсене, ни кӗмӗлле илеймӗн вӗсене. Ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене упра. Ҫӗршывӑм сӑвӑҫусене упра. Мӗн тери вӑйлӑ сӑмахсем. Ҫӗршыв упрать, тӑрӑшать. Апла пулсассӑн сӑвӑҫсен хӑйсен те ҫавна ӑнланса, туйса малалла ӗҫлемелле. Ҫапла. Шел пулин те, Юрий Семенович, пирӗн сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн тӗпелти паян чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер пулчӗ. Тавах сире, Юрий Семенович, пирӗн студие килсе пӗтӗм чӑваш тӗнчине пире чыс тунӑшӑн. Тавах телекуравҫӑсене, Лидия Ивановна. Эпӗ те, Лидия Филиппова журналист тата ҫыравҫӑ, сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатӑп. Ырӑ-сывӑ пурӑнӑр!